amant qu'une fille qui était sa maîtresse. Amour, promesse, toujours caresse, il en résulta une enfant. Mais le triste sort leur fit bien du tort, et peu après ils déclarèrent dans une cave la casse à hasard, et jamais ils la retrouvèrent. Pendant longtemps, il maudit le destin et resta sombre comme un repas sans vin. Mais au bout de 16 ans, en se promenant sur le macadam de Paname, il vit une fille vraiment gentille qui la regarde lui tout la larme. C'était le portrait craché de son adoré Jacqueline. Son cœur fit un bond, hop là, et cette émotion qui parlait son hémoglobine. La voix du sang hurlait dans ses veines. C'est ton enfant, qu'elle gueulait la voix du sang, et ses artères répercutaient la rengaine. La voix du sang faisait un boucan assourdissant. À son tour, il se mit à crier Jacqueline. T'es mon enfant, oui je le sens, ça que mes yeux, c'est évident. Il la serra contre sa forte poitrine. La voix du sang était en train de faire de l'attroupement. Tous les passants trouvaient cette scène épouvante. Déjà les femmes se mouchaient comme au cinéma. Lorsqu'apparurent des gens de la jote à jote, qui embarquèrent tout le monde au commissariat. La voix du sang se taisait confuse. L'enfant qu'il avait cherché tant et attendu impatiemment était en rage et le traitait de triple buse. La voix du sang ne paraissait pas au courant. On les relâcha, mais en sortant de là, il devait faire une drôle de copine. Car Jacqueline, Elle s'appelait comme ça. le consola comme on le devine. De leurs sentiments naquit une enfant qu'ils perdirent. C'était bien dommage. Dans l'embouteillage d'une gare de triage, ça faisait 2 fois en 20 ans. Pendant longtemps, il accusa le sort et il fut triste comme le son du corps. Mais 16 ans plus tard, il vit sur le boulevard de la Madeleine, un joli tendron aux cheveux très longs et qui lui fit perdre la laine. La voix du sang hurlait dans ses veines. C'est ton enfant, qu'elle gueulait la voix du sang. Comme une brûlure, il éprouva l'envie soudaine de lui dire viens, c'est le dessein de ton destin. Il lui demanda, Il descendit à la prochaine. c'était idiot, car il n'était pas dans le métro. Elle lui dit oui, mais il n'avait pas de veine. Son vrai papa était bougnard rue de la Smala. La voix du sang régulièrement se foutait dedans. Mais comme il pleurait, elle l'a consolé en disant je m'appelle Jacqueline. Il était ému, C'est ainsi qu'elle lut. et qu'elle devint sa concubine. Ils perdirent l'enfant, on ne sait plus comment, mais depuis il a beaucoup de peine. Dans la rue parfois, des filles lui disent mais il éprouve je ne sais quelle gêne. Il a presque 70 ans. Il se tient tranquille. Il est devenu méfiant. Les voix du sang, il murmurait dans ses veines. Mais si doucement, si faiblement, c'en est vraiment décourageant. Il prend son chemin à la nuit des belles paroissiennes. Les globules rouges, probablement, ont foutu